Manithabathela ithuba ke ndizibulisele kuba phulaphula emakhaya kwiindawo ngeendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Namhlanje ke ndifuna sithethe ngobudlelwane nobunye babangcwele, unity of the members of the body of Christ. uPawulos ke uyibeka ngokucacileyo gabalala. Uthi ku-12:12, 1 Corinthians 12:12, for as the body is one and has many members, and all the members of that one body being many are one body, so also is Christ. Chaza kuba amalungu ke umzimba namalungu amanintsi ohlukahlukeneyo, kodwa noko kunjalo ilungu ngalinye linenjongo yalo, linendima yalo kwaye lincamathele apha emzimbeni. Ndifuna ukuba sizijonge singabantwana bakaThixo njengalamalungu omzimba kaKristu. Awukwazi ukuthi ukhompithe nemehlo uyindlebe, ngoba iinjongo zenu azifani. Umoya we-competition awukwazi ukuthi uvele xa uyazi ukuthi you are distinctly and uniquely called and graced. Unesipho sakho esohlukileyo esingafaniyo nabanye abantu. Umsebenzi wakho kuba njengemehlo wena ubone. Umsebenzi wakho njengendlebe kuba mawuve. So you can't compete with umntu vele on a purpose different, because our purposes are different. Our callings are unique. Xa indlebe izawufuna uyeka lento eyibizweleyo, which is ukuva, ifune izozama ukubona, izawuneglect irole yayo yokuva, uphele ngoku uba nendlebe ezingavayo, ube lento kuthiwa sisithulu, uphele uba disabled, ube ne-ear impediment, ungava, ngoba uyidlala indima yakho njengendlebe. Ufuna uyodlala emehlo, but awulili imehlo, awunayo ability yobona, une-ability yova. That's exactly what happens xa singayazi indima yethu uba ithetha uthini iBhayibhile ka isithi singamalungu omzimba kaKristu. Firstly, uKristu uyintloko yomzimba and usezulwini. Thina singumzimba wakhe sisemhlabeni. Umzimba uncamathele entloko, though the position of the head is not in the same space as i-position yenyawo, kodwa sikwasemzimbeni sonke. And xa kusivakala intlungu enyaweni ichaphazela umzimba wonke, ayichaphazeli only inyawo eli lilimeleyo. The whole body gets affected, which is why noYesu uyachukumiseka xa sisiva kabuhlungu. That's why esiya kuSawule esithi, Sawule, Sawule, unditshutshiselani na? Akathi, Sawule, ubatshutshiselani abantu bam, ngoba mna nabantu bam ndimnye nabo. Xa utshutshisa bona utshutshisa mna Sawule, ndisentloko, ndiyintloko. Noba unyathela phaa ezinzwaneni kodwa ndiyayiva ndiyintloko, ngoba i-connected apha kum yonke le nto. Ngoba intloko iphethe i-mainframe yomzimba, iphethe zonke ii-softwares nee-hardware, nazo zonke izixhobo zomzimba zilapha entloko. So si-connected to uChrist. That's why all the body functioning is controlled on the head. Christ is the head. In other words, Christ is the mind of the church. Christ is the wisdom of the church. Ibubulumko bebandla uYesu. Njeba esezulwini nje, nathi sisezulwini ngaye, ngoba usezulwini ngathi, ngoba sithenca apha kuye njengentloko yethu. Sisemhlabeni thina literally and physically, but that's why iBhayibhile uva ingathi iyaconfuse. Xa ungayi-understand ungacimba iyaziphikisa. Ithi we are hidden with Christ in God in the heavenly places, but yet uphinde uthi but sisemhlabeni. Yes, iportion yethu isezulwini, enye iportion isemhlabeni. uYesu ngobakho kwakhe ezulwini ukho nathi, futhi ukho
sikuye sifihlwe kuye. Nathi ngoba lapha emhlabeni uYesu kuthiwa usezulwini, kodwa ulapha emhlabeni ngoba nathi sisemhlabeni ulapha ngathi ukuthi. So we are intertwined like that. Singamalungu omzimba. Xa umuntu enendawo ezingasebenziyo emzimbeni wakhe kuye kuthiwe u-disabled, even if amanye amalungu omzimba asasebenza, kodwa xa kukho eliyi-1 elingasebenziyo kuthiwa une-disability. Ayidingi loo nto uba ade angasebenzi wonke amalungu, ngoba xa kukho imemba emzimbeni eneglect iposition yayo, xa kukho imemba engayenziyo le nto eyibizelweyo, isibulalisa sonke siphele singathi sizi-failures sonke, ngoba i-worship team ayidlalanga indima yayo. I-worship yavele yanengxaki nee-challenges zayo ngenxa ye-team or ye-member ethile ku-worship team, okanye the gap standers and watchmen kwi-intercession khaba idlala irole yabo. But now it affects the whole service flow, the whole thing. Mhlawumbi umshumayeli ukhanga yenza i-due diligence yokufunda izwi nokuhlala emadolweni nokufuna inhliziyo kaThixo ngomyalezo wanamhlanje, ngokaphela enza amanywathi phambi kwabantu epulpiti on Sunday, phela ibandla lonke lisafara in that area because that member was not rightfully positioned. And if failure of one aspect, it affects the whole body. So ndifuna sizithathe ke ngaloo ndlela bakwethu ukuthi singamalungu omzimba, and umuntu makahlale kwi-assignment yakhe, because nditsho even on paired organs like amehlo amabini, izandla ezimbini, iinyawo ezimbini, even with those ones awukwazi ukhompyutha because the left one is required to give you balance yase left, the right one is required to give you balance yase right. If I can only see with one eye, i-vision yam is not going to be the same as i-vision yomuntu obona ngamehlo amabini. There's still a purpose why elinye funeka libe se-left, funeka elinye libe se-right. Why should I have two hands? Because when I lift something, I won't just use one side, I will need both. Singaba zi-worshippers siyi-2, but it doesn't mean you have to compete ngoba sine-gift esharwayo efanayo. But it means omnye uzawuba yi-leading vocalist. It means omnye uzawuba yi-backing vocalist. Or it means we are both leaders or both backers, but we do it in turns, we do it in sync, we do it with the purpose of boosting each other and working towards the same cause, not for competition. We compete with ourselves. The idea is to beat our own record. The idea is to challenge ourselves for better performance in the future. Your greatest competition should be with yourself. You must break your own records. If ubushumayele last week, uThixo wakunceda ibandla la blessed, you have now set a precedence. You now have to challenge yourself to do better next time. You can't lower your own standard now. You must be better. If uculile, abantu basikeleleke ecaweni, ba-blessed, ba-touched, even naba-musically inclined, bazithanda inotes zakho nayo yonke into. It means now next time you do better for yourself. You compete with your own self, not with other people. Because akekho umuntu that can succeed in competing nomnye umuntu. As much as we do into the awards, nani, ingathi there's competitiveness, but in reality, it's just things to encourage. But ebuneneni akekho umuntu that can do into that you can do. You are the only you that can do you the way you can be you. Nguwe umuntu onguwe ngohlobo nguwe angaba nguwe ngalo. Kekho omnye umuntu onozenza wena, kekho omnye umuntu onoba nguwe. uThixo akazidali i-duplicates, udale wena as the only person on earth onguwe. That's why i-fingerprints zakho with all the billions of people nabaswelekayo nakakade, akekho umuntu one-duplication ye-fingerprints zakho. Xa kufakwa kwikhompyutha i-fingerprints zakho zikhupha ifayili yakho wedwa, azenzi imistake yoba ziyokhupha umuntu osePuerto Rico or ziyokhupha umuntu oseGermany, zikhuphe zakho. Nditsho neseningamawele nifana nizi-identical twins, but God has made sure ukuthi i-fingerprints zenu azifana, because when you touch something funeka kubonakala ukuthi this is your touch. When you do something
funeka uyenze in such a way that umzila wakho ubonakale kuthiwe yewe siyabazi bayacula kodwa lo ebecula lapha noba ndimva noba ndimboni kodwa ndiva ngevoice uba hayi ngubani lo, ndiyava uba ndimmamele ereyidweni andimboni but I can tell uba sisandla sikabani is. Your hand, your signature must be evident. You must know that you are not here on earth to replace omnye umuntu nokuvala isikhala somnye umuntu nditsho noba kungathi uyi-assistant pastor or uyi-junior pastor. Your ultimate purpose is not to be a shadow of your senior pastor. It is to do your own unique thing within and serving under him, but also i-uniqueness yakho ivele ngokuseva with him and under him. You are not his subversion. You are not his inferior, insignificant figure. No, you are your own unique person. We have seen a lot of assistant and associate pastors playing even a far more influential role ukodlula ama-senior pastors, getting excessively high invites, touching grounds that even the senior pastor has never touched. So I'm not saying it yet again with a competitive heart. I'm just saying it to crack against that mindset of thinking that just because you are an assistant pastor, it means you are inferior. Just because you are a junior pastor, it means you are inferior. You might not be the CEO of a company, but you can manage your own department. Even the best excelling department in the whole company. The department you excel. Ultimately, it credited the CEO, who is the overall leader of the overall company. So you must do what you do the best way that you can do it, without looking down on yourself, without being inferior. Ungazideli. Awuzanga zokopa abanye abantu, awuzanga zozama uba nguwe. You can't try to be who you are. It comes natural. You don't have to try and push harder to be yourself. That is the most easiest thing you can ever do, uba ube nguwe. Oyena muntu uzawustrugglisha ngulo ufuna ufana nawe nguye ke kuzafuneka ezizamile azenze ube nguwe. I'm not trying to even speak about issues of being homophobic and all those things, but I've also noticed abantu abazama uba ngalandlela besenza ngokubaxa bodlule naba who are naturally born as legend. Ufike bona benochatha uzama ukwenza ngongathi bafuna uba nangaphezulu kwale ndlela, because xa uzama uzenza into ongeyiyo or ongayidalelwanga, it doesn't come natural. Funeka uyizame usebenzise namandla akho ne-effort yakho yoba uyibaxe, because ayisuki from it's not, you are not wired for it. So I'm not, like I say, trying to say this kuba ndifuna usounda ngathi ndigxeka abantu abatheni, but I'm just trying to say xa into i-natural ikuwe, it is easy to do. Into ongadingi noba uyiyele nasesikolweni, noba uya esikolweni awuyi kuba uyoyithatha italente, seyikhona uyoyipolisha nje, uyoyihlaziya into seyivele ikhona. Ndifuna ukuthi ke sisawuqukumbela ke umxholo wethu namhlanje, uyimember ye-body of Christ, and phaa kwi-body of Christ singumzimba kaKristu. Noba use-Faith Mission, use-Assemblies of God, use-Light of the World Ministries, or whatever ministry kuyo, don't have the local denominational mindset. You must know you are the member of the body of Christ. Ayinguwe wedwa necawe yakho qha abantu abasindisiweyo. Bonke abantu abathetha le ndlela ngaba nazo i-differences kwindlela enikhonza ngayo ne-style of worship and doctrinal differences, but uba lilungu lomzimba kaKristu, it goes beyond your church. Ifana nento ye-soccer clubs, as I always make an example. Ungayiparade ube yi-Chiefs, ube yi-Sundowns, kodwa xa sekufika ixesha loba kudlalelwe iBafana Bafana, kunxitywa ijezi enye engasakhethi ibala la club,
engasakhethi i-local politics now zoba ngwangu number bani kwi-log wathini. So that's the mindset we also have to have as the members of the body of Christ, to know that no matter your ministry, no matter your church, no matter the uniqueness of your name, ngabe 500 thina sibe yi-50, abanye babe yi-150, abanye babe yi-300, abanye babe necawa, abanye bakhonzele epozini, abanye ententeni, but we are all members of one body. It's just that we don't have one huge space that could accommodate all of us. Ideally, we were supposed to be in all. Bonke abantu abathi bakhonza uChrist, bonke abantu abasinzwe, bonke abantu abakholwayo befana bakwindawo eyi-1 ezawuthatha all the millions all over the world, ibe yindawo eyi-1 siyokhonza khona. Then ke ngoku develop through different gifts from within ourselves. But because it's impractical, we stay in different countries, different cities, different townships, and there's just no capacity to build in one. Hence now kuphela kubakho amagama amaninzi are different, ministries different. Loo nto ngokuyenze kube ngathi it means we are different kingdoms. No, we are one kingdom. It's just different residential addresses. It's like ifamily one, share surname and everything, bakhulele endlini eyi-1, but as iminyaka ihamba ngenxaba kuyakhula, abanye baba nabantwana kuthini, kunyanzeleka omnye yozihlalela phaa, but there's still one family, just different addresses. So what I'm trying to say is that let's move away from this mindset. Size sodlulwa ngama-politicians sometimes, ubabona beshaya neparlamente ngama-ideas ucabanga ukuthi bayalwa. Kodwa phaa ngama-weekends babona abanye baphuza bonke bekwi-rivalry parties, bephuza bonke bengabangani unashamedly. Mara thina sivumela our different denominations to divide us instead of uniting us. Ndifuna ukuthi ke mphulaphuli, singamalungu omzimba, yazi identity yakho, yazi position yakho kuKristu, wazi namandla uThixo abeke kuwe, nenjongo yakhe ngawe mayiphuhle. Enkosi. Sawuphinda sithethe kwakho kwisigqebo esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.